¿Alguna vez has observado la vida de los demás y has sentido un vacío, una punzada de insuficiencia? Como si el mundo entero avanzara en una carrera de la que tú ni siquiera conocías la línea de partida. Como si la felicidad, el éxito y la plenitud fueran paisajes que solo puedes ver a través de una ventana. Hoy, te invito a un viaje a través de una historia sencilla, una fábula que podría cambiar la forma en que te percibes a ti mismo y tu lugar en el mundo. Pero antes, debemos hablar de un veneno silencioso que se filtra en nuestra alma casi sin darnos cuenta, la comparación. Vivimos en la era del escaparate infinito, donde las redes sociales nos presentan un desfile constante de los momentos más luminosos de vidas ajenas. Vemos sonrisas que parecen no tener fin, viajes a paraísos lejanos, cuerpos esculpidos por la disciplina, logros que se acumulan como trofeos. Y casi inevitablemente, empezamos a preguntarnos, ¿qué estoy haciendo mal? ¿Por qué mi realidad no se parece a esa imagen perfecta? Lo que ese escaparate no muestra son las luchas silenciosas detrás de cada sonrisa, las inseguridades ocultas bajo cada filtro, las noches de insomnio y los fracasos que nunca se publican. Y aún sabiéndolo, caemos en la trampa. Nos comparamos. Y al hacerlo, no solo sacrificamos nuestra paz, sino que nos desconectamos de nuestra esencia más valiosa, nuestra propia y única autenticidad. Es en este punto donde comienza nuestra historia. En la quietud de un bosque ancestral, en lo alto de un roble centenario, vivía un joven cuervo. Sus plumas eran del color de la noche más profunda, sus alas eran fuertes y sus ojos, dos pozos de curiosidad infinita. Sin embargo, últimamente, una sombra se había posado sobre su espíritu. Había comenzado a sentirse, menos insignificante. ¿La razón? Al mirar a su alrededor, su vista se había acostumbrado a ver solo lo que le faltaba, ignorando por completo la riqueza que ya poseía. Acompáñame en este relato, porque el descubrimiento que este cuervo está a punto de hacer, podría ser también el despertar que tu alma ha estado esperando. Una mañana, mientras los primeros rayos de sol acariciaban las copas de los árboles, el cuervo se posó en una rama que dominaba la vista de un lago cristalino. Sobre la superficie del agua, como joyas vivientes, se deslizaban los cisnes. Su blancura era pura, casi divina, su gracia, una coreografía perfecta diseñada por la propia naturaleza. Eran majestuosos, y a su paso, despertaban la admiración de todas las criaturas del bosque. Incluso los humanos que paseaban por la orilla se detenían, les lanzaban trozos de pan y susurraban elogios. El cuervo bajó la mirada hacia sus propias plumas. Negras. Opacas. Sin el brillo ni el misterio que tanto anhelaba. Al menos, eso era lo que él pensaba. Vio su reflejo temblar en el agua y, por primera vez, no sintió orgullo, sino una profunda tristeza. ¿Por qué no nací con la belleza de un cisne?, murmuró para sí mismo. Ellos son amados, son vistos. Yo soy invisible. Ese día, algo se rompió en su interior. Su mirada se convirtió en un radar de carencias. Cada pájaro que surcaba el cielo parecía superior, alas más largas, cantos más dulces, colores más vivos. Y cuanto más se enfocaba en el exterior, más se desdibujaba su propio valor interior. Su reflejo dejó de ser un compañero para convertirse en el constante recordatorio de todo lo que él no era. Sin darse cuenta, el joven cuervo comenzó a perder la alegría de volar. La pasión por explorar nuevos horizontes se extinguió. La libertad de ser, simplemente, él mismo, se convirtió en una pesada carga. Lo que aún no sabía era que su verdadero viaje, el viaje hacia sí mismo, apenas estaba comenzando. Impulsado por esa sensación de vacío, el cuervo descendió hacia la orilla del lago. Se posó con timidez en una roca, observando a los cisnes con una mezcla de envidia y admiración.
Uno de ellos, el más altivo, notó su presencia y lo miró de reojo. El cuervo, reuniendo todo su coraje, preguntó con voz humilde, ¿cómo logra ser tan hermoso, tan admirado? El cisne lo examinó de arriba abajo y, con una sonrisa gélida, respondió, no es algo que se aprenda, cuervo. Con la elegancia se nace. Las palabras cayeron como piedras sobre su corazón. Aún así, insistió, ¿pero eres feliz? El cisne no respondió. Simplemente giró con una gracia estudiada y se alejó nadando, como si la pregunta fuera una ofensa. Un cisne más joven soltó una risa burlona, un cuervo queriendo ser cisne. ¡Qué disparate! El corazón del cuervo se encogió hasta casi desaparecer. No era solo que no lo admiraran, ni siquiera lo aceptaban. Sintió por primera vez que no pertenecía a ningún lugar. Pero en ese mismo instante, ocultos entre las ramas de un árbol cercano, unos ojos sabios lo observaban. Unos ojos que ya habían sido testigos de incontables comparaciones y de las heridas que éstas dejan en el alma. El cuervo se alejó en silencio, con las alas caídas y el espíritu más pesado que nunca. El cielo, antes un lienzo de infinitas posibilidades, ahora se sentía como una jaula invisible. Voló hasta la rama más alta de su árbol y se ocultó entre el follaje. Desde allí, el lago parecía un espejo de su propia tristeza. Mientras se ahogaba en su desolación, una voz grave pero serena rompió la quietud. Te he estado observando, jovencito. El cuervo se sobresaltó. En la rama vecina, un cuervo anciano, de plumaje gastado por el tiempo y mirada profunda, lo contemplaba con una comprensión que lo desarmó. Sé exactamente cómo te sientes, dijo el viejo cuervo. Hace mucho, mucho tiempo, yo también quise ser blanco y elegante como ellos. El joven lo miró con asombro. ¿Tú también? El anciano asintió con una sonrisa melancólica. Pero descubrí algo que lo cambió todo. Y quizás tú también puedas descubrirlo, si estás dispuesto a buscar. ¿Buscar qué?, preguntó el joven cuervo, con un hilo de voz. La verdad que se esconde detrás de la belleza que tanto admiras, respondió el anciano. Ve y pregunta a esas aves que envidias si son realmente felices. Indaga qué hay más allá de sus plumas brillantes. No te quedes con sus apariencias, busca sus historias. El joven cuervo dudó. ¿Para qué? Ya sé la respuesta. Todos son más felices que yo. El viejo soltó una risa suave. ¿Y si te equivocas? ¿Y si esos colores esconden dolor? ¿Y si ese canto melodioso encierra una jaula? No te quedes con lo que crees. Ve y descúbrelo por ti mismo. Las palabras del anciano resonaron en su interior, no como un simple consuelo, sino como el eco de una verdad profunda. ¿Y tú?, preguntó el joven. ¿Qué descubriste cuando lo hiciste? El viejo cuervo cerró los ojos por un instante. Descubrí que, a menudo, quienes más brillan por fuera son quienes más sufren en silencio. Y descubrí que yo poseía un tesoro que ellos anhelaban en secreto, un tesoro que mi propia ceguera me impedía ver. Una extraña mezcla de confusión y determinación se encendió en el joven cuervo. Quizás no tenía nada que perder. Lo haré, dijo con firmeza. Ve entonces, concluyó el anciano. Y escucha con el corazón. Solo así podrás ver lo que los ojos no pueden mostrar. Con ese consejo como brújula, el joven cuervo desplegó sus alas y partió en busca de respuestas. Su viaje lo llevó a un claro en el bosque donde los colores parecían danzar. Allí, en las ramas de un árbol exótico, un papagayo de plumaje deslumbrante cantaba una melodía alegre. Era una explosión de verdes, rojos, amarillos y azules. El cuervo se acercó, todavía con cautela. Vengo a hacerte una pregunta, dijo. ¿Eres feliz?
El papagayo guardó silencio. Luego, soltó una carcajada que sonó más a un eco vacío que a una alegría genuina. Feliz. Eso dicen todos cuando me ven. Dicen que soy hermoso, que darían lo que fuera por tener mis colores. Pero tú lo sientes así, insistió el cuervo. La mirada del papagayo se ensombreció. Fui libre por muy poco tiempo. Mi belleza me condenó. Me encerraron en una jaula dorada. Me alimentaban, me enseñaban a repetir palabras y la gente aplaudía. Pero nadie me preguntó si yo quería estar allí. Ahora soy libre, sí, pero a veces, en mis sueños, todavía siento el frío de los barrotes. El cuervo comprendió por primera vez que las alas más coloridas también podían ser las más heridas. Continuó su vuelo hasta los jardines de un viejo palacio. Allí, un majestuoso pavo real desplegaba su cola como un abanico de joyas vivientes. Era un espectáculo hipnótico. Cuando la multitud de admiradores se dispersó, el cuervo se acercó. Pavo real, dijo con respeto. Vengo a preguntarte, ¿eres feliz? El pavo real recogió su cola lentamente. Su mirada, aunque elegante, estaba vacía. Muchos desean mi belleza, respondió con voz cansada. Pero no saben el precio que pago por ella. Estas plumas que tanto admiran, muchas me son arrancadas cada año para adornar sombreros y vitrinas. Me exhiben como un trofeo, pero nadie pregunta si duele. Y sí, duele más de lo que puedes imaginar. Mi libertad se perdió hace mucho tiempo. Vivo donde me quieren mostrar, no donde anhelo volar. El cuervo entendió entonces que, a veces, lo más admirado es también lo más sacrificado. Emprendió el vuelo de regreso con el alma en silencio. Las palabras del papagayo, el dolor del pavo real, el desdén del cisne, todo resonaba en su interior. La envidia se había transformado en compasión. Finalmente, regresó a su árbol, a su hogar. Se posó en su rama de siempre y observó su reflejo en un pequeño charco de lluvia. Vio sus plumas negras. Y ya no le parecieron tristes. Eran fuertes. Sobrias. Auténticas. Y por primera vez en mucho tiempo, no deseó cambiarlas. Sintió una paz que nunca antes había conocido. Pensó en su libertad. Podía volar a donde quisiera, sin jaulas, sin vitrinas, sin el peso de las expectativas de nadie. Pensó en su canto. No era melodioso, pero era suyo, era verdadero. Pensó en su anonimato. Nadie lo buscaba para exhibirlo, y esa era la bendición de poder vivir sin máscaras. Cerró los ojos. No era el más bello, ni el más aplaudido. Pero era libre. Y ahora sabía que la libertad era un tesoro que muchos, en secreto, darían toda su belleza por tener. El cielo se teñía de violeta y oro cuando el cuervo abrió los ojos. El mundo era el mismo, pero él había cambiado para siempre. Voló hasta la punta más alta de su árbol y contempló el horizonte, no con envidia, sino con una profunda gratitud. Comprendió que la comparación es una trampa, una jaula invisible que construimos con nuestros propios pensamientos. Lo había cegado a todo lo que ya era, la fuerza de sus alas, la agudeza de su mente, la paz de su libertad silenciosa. En ese instante, el cuervo dejó de desear ser otro. Dejó de buscar su valor en la mirada de los demás y comenzó a encontrarlo dentro de sí mismo. Voló, esta vez no para escapar, sino para celebrar lo que era. Cada batir de alas era una declaración de gratitud. Y desde lo alto, comprendió la verdad más simple y poderosa de todas: la felicidad no se encuentra al compararnos, se descubre al aceptarnos. Y mientras la primera estrella aparecía en el firmamento, el cuervo cantó. No era un canto hermoso, no era afinado, pero era suyo. Y eso, por fin,
era más que suficiente. Esta historia nos enseña que el verdadero viaje no es hacia afuera, para ser como los demás, sino hacia adentro, para abrazar lo que ya somos. Cada uno de nosotros posee una belleza única, un tesoro interior que a menudo pasa desapercibido porque estamos demasiado ocupados mirando los tesoros de otros. Si este relato ha resonado en tu corazón, te invito a que nos dejes un me gusta y compartas tu reflexión en los comentarios. Al compartir esta historia, no solo apoyas nuestro trabajo, sino que extiendes una mano a quien pueda estar perdido en la sombra de la comparación. Y si aún no lo has hecho, suscríbete para que juntos podamos seguir explorando estas sendas de crecimiento. Que encuentres la paz en tu propia y maravillosa autenticidad. Gracias por estar aquí. Nos vemos en la próxima reflexión.